Step 12 athi, if you love me, keep my commandments. Athi ukhumbule ke uRich Young Ruler yena wafika sekesithi ndizigcina zoyi-10 mna, akukho endishota ngayo. Wathi kuye, hamba ke ubuye lapho uhlala khona, uthathe yonke la wealth yakho uyinike abantu abahluphekileyo, ubuye uzondilandela. Waqonda uba amandla amangaka, amandla amangaka, hayi mali ndincame izulu, andifuni. Siba nzima ke esi step, step 12 xa esithi, if you love me, keep my commandments. Ngoba uthi siqale sakhetha icala, sahamba sathi heart surgery, heart transplant. Wahamba wathi detach from the things of the world, wandiyekisa izinto. Wahamba wandifundisa i-origin zezi rituals and practices zeli cala likaLucifer. Wahamba wacorrecta i-nakedness, wathi full coverage. Hayi ndavuma. Wahamba wandifundisa i-hierarchy ngendlela yakhe uba ndandiqonda i-hierarchy bazayi-understanda olu hlobo o-husband. Ngoba hayi asikambono yenzayo apha kule continent, sisayive ngomlungu ngapha eMerika. Andiqondi uba bazawuyenza ingathi abanamhla. Wahamba wathi family time, Friday sunset to Saturday sunset, ndikhonzwa ngosuku lwesi-7. Hayi ndayivuma nam leyo. Kuleyo yokukhonza ngosuku lwesi-7 sucinga bizawuba yi-group activity. Abasekho baninzi abantu abaye bahambe bayodibana benze i-Vesper to i-Vesper sunset. So it's likely into yoba yinto ozawuzenzela yona nefamily yakho kwakho. Uba ke okay, by Friday late afternoon, tools down, asenza into, sizawurelaxa ngoku in the Lord. Sitsho siyamkele isabatha, sithi siyabulela ngento yoba usiphe i-6 days yosebenza. Siyaphumla njengoba wawaphumla nawe kwi-creation emveni woba udalile emva kwe-6 days. Waphumla ungadinwanga, usibonisa uba kuyaphumlwa. Nathi sizawuphumla xa ithi sunset, siguqa ngamadolo sibulele into yoba uye wasithwala in the week and we are entering into your Sabbath. Isabatha ke abantu bazawuthi izawuba ngathi iyalwisa. AmaJuda uwabeke umhlaba wonke uba bazawaziwa ngumntu wonke uba bakhonza nini. Bakhonza isabatha bayibhude, sunset to sunset. Ngabanye abayikhalenda yethu esiyekelwe into yoba siyibone siyazi ngabo noba sinanto okwenza nayo. So that ke ngoku xa sowuyenzile ke le Vesper Friday evening, mhlawumbi nenze u-Thanksgiving ke xa niyifamily, or nidlala ii-playlist zenu ze-praise and worship and nireste earlier, so that xa niqhubeka ke ngoku ekuseni ngemini elandelayo, niqhube seniqhuba ke ii-program zenu. Kukhona ke abantu abazawuhamba bayofellowshipa with brethren, kube khona abangakwazi uyenza loo nto, uzawuzenzela ke nawedwa. And then xa ifika ku-sunset, i-clock u-sunset kwakhona, uphinde nivale uba ke siyabulela i-rest, sizawuqala siphangele kwakhona. Andiyazi ke iindawo ezinjengoKapa apha amalanga etshona nango-8, fumanisa uba ngesama imini inde gqithi. I-sunset akho nto etheni. So ke mna njengoba eze nam kuzo zonke ke ngoku ezi steps zizo ezenza by default uzibona une-fruits of the spirit. Kuba ngoku uyayisebenza le ntliziyo, uyakuyekisa izinto, uyazivuma izinto, uyazi-understanda izinto. By the time ethi go and represent my kingdom, ukubaxelele into yoba kunjani ezulwini, zithini i-expectations zakhona, siyenza kanjani i-preparation. Umntu abe seke nentliziyo eredi yokuva xa kuthiwa keep my commandments ke ngoku mntanam.
Kanti uRich Young Ruler yena wavela wafika sekemgcinile uTele. Xa kuthiwa heart surgery waqonda uba hayi andidingi i-heart surgery mna ezawundiyekisa izinto apha emhlabeni. Hayi ke yabe ichoice yakhe wabe uyekile. So ke ngoku uthi, if you love me, keep my commandments.